Patang ko baru tibo di rumah, eh. Cari di rumah kilometer ndak ado. Ndak ado lah, dah. Yo, den tanyo ka urang. Apo den ambiak kilometer ko? Ndak den cari masalah tu, eh. Yo. Atu setelah den pikir-pikir, oh, yo lupo den. Atu lah, lupo kan. Lah den baiak, eh. Ah, tu baa, sahari tu, dak pambatal, padam lampu rumah lai. Ah, padam lampu rumah tu. Jadi setelah dibaiak, eh. Yo, ganti jo token. Ah, nyo ganti jo token. Ah, tu lah babayia tu. Yo. Ah. Jadi, siap babayia tu dapek apo lai? Oh, sabulan sudah tu nak, ah. Yo, sabulan sudah tu ni dapek yo. Dapek surek mambayia tu lai. Padahal ado di token mah, ah. Padahal ado di token gua. Apa masalah kok misal model itu? Padahal masalah kok alah salasai masalah kilometer tadi gua. Tu marabuah satu dia tu. Marabuah indak, yo, merah bumubun dia mah. Iyo, iyo, iyo. Ah, masalah, baa kok bisa tajadi model itu? Ah, jadi kendala. Ah, bilo tu bayia tu dia. Tanggal bara ni putiah kiro. Pasti lewat tanggal 20 nak. Kiro-kiro tanggal 24 lah. 24. Jadi awak sadang di rumah lah. Sadang ndak di rumah bana tu mah. Iyo, sabab sadang di rumah, hari sanjo lo, kalam lo, dek itu agak angek perasaan. Iyo. Ah, jadi mato tu lah nyobo dari PLN berarti ko mah. Iyo, nyobo dari PLN. Tu dia bayia listrik. Bayia listrik. Indak main listrik tu, dek talambek tu mah, eh. Iyo. Iyo. Ah, jadi setelah itu kan lah dituka jo token. Lah dibayia ko ah. Iyo. Ah, sabulan sudah tibo surek apo baliak. Lah tuka jo token ko mah. Nah, kita rasa jadi nanti lah. Jan ku berang-berang tu, urang PLN tu deh. Iyo. Dijaleh sajo jaleh, eh. Ndak angkuh sajo jaleh. Nan lain tu, barang nan ndak mangarati tu jaleh tu. Iyo, iyo. Jadi PLN tu, tu, Iyo. Satiok tanggal 20 ka ateh, alun dibayia listrik lai. Kalau awak ndak ado di rumah, kalau awak lambek bayia, nyo bawa listrik PLN. Oh, istilahnya tu kan, berarti itu cacan korban ciek lah. Salah satu kan tu contoh korban patang. Jadi kecek nan paham dari tanggal 20 ka tanggal 20 ka? Ndak, tanggal 21 sampai abih bulan. Oh, betul. Tanggal 21 abih bulan. Jadi, tanggal 24 tu tantu tah. Iyo, tanggal 24. Nah. Iyo, iyo, iyo. Jadi, katiko tanggal 24. Berarti pas hari mancatat mah. Pas hari mancatat, ya. Ya. Ah, angku mambayia bulan datang tu. Patang bulan ah. Patang ko. Bulan Oktober nak. Yo, Oktober. Nan angku bayia nan di bulan November patang tu ah. Dari tanggal bulan November tanggal bara tu sampai ka Oktober ya, tanggal bara tu dibayia kiro-kiro tu. Di dalam catatan ya. Kan tu dari tanggal 20 ka tanggal 20 Oktober. Dari September ka Oktober. Ya. Ah, jadi itu ado lo tambahan kudian ko, Lik. Iyo, ado tambahan kudian, eh. Ah, jadi baa kendala kok yang itarang tadi, baa masalah tu, cubolah itarang, jadi ado urang nan lain nanti, ya. Nah. Nan tu bayia patang tu, nah, di bulan November patang tu. Nah, kan tu bayia listrik patang dah, ah. Ya. Catat tanggal 24 September sampai 24 Oktober. Oh, tu ya. Ya. Tu nan dibayia mah, ya. Ah, ya. Jadi lewat dari itu, itulah lah pembayaran baru tu tibo lah tu. Ah. Antu dapek surek tanggal 27 ah. Yo, tanggal 27 ah. Tanggal 27 ah. Jadi pamakian nan 3 hari tu nan ku bayia dai. Tagihan susulan, eh. Tagihan susulan, ya. Ya. Jadi untuk langkah selanjut tu, selanjutnyo apabila talambek tu terjadi yang keadaan yang model tu, liek tu. Indak lewat lah jadi token mah. Indak lah. Kalau awak lah jadi token, ndak ado tukang catat tibo rumah awak tu dah. Oh, indak lah, ya. Ya. Ah, jadi itulah. Kan lah. Sakali tu bayia. Dah cocok dah. Kalau tarang masalah gitu. Ya. Beko takah dunsanak nan di lua kok aduh jadi korban PLN model itu. Ya. Jan salah paham. Nah. Anak, eh. Ah, jadi awak carito kronologi nan jaleh-jaleh nah, apolah tagihan susulan tu. Ya. Nah. Itu lah nak mangarati tu, ku dek, ya. Tagihan susulan tu, misalnyo kini di bulan November tu awak jadi token, awak taragak jadi token. Ya. Nah, kini tanggal 12 November. Bulan 11 ni, nah. 12 November, tanggal 12 November dah. Ya. Awak jadi token kini ko mah. Ah, listrik dah lah babayia patang nak. Ya. Tanggal 3, tanggal 3 patang lah bayia listrik mah. Lah. Nah. Ah, jadi tanggal ko barubah jadi token lai. Untuak bisuak tapasang no. Ya, ya, tapasang token tu tanggal 13 November misalnyo. Ya. Ah, tu awak mambali token mulai itu mah, isi token 20, 50 atau 100, tasarah awak nominal lah. Nominal, ya. Jadi, ado tagiah susulan bisuak di bulan Desember atau Januari, pamatian tanggal. Tanggal, bilo lah tadi mancatat, tanggal 24 Oktober misalnyo. Jadi nan dibayia tu, nan tagiah susulan tu, tanggal 24 Oktober sampai 12 November kini ko. Kan kini masih tu kan, Pak? Iyo, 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 iyo. 24 Oktober sampai 12 November. Jadi, bara hari tu, ado sekitar di bulan November tu, Oktober tu 8 hari tu. Ah, tu nan dibayia. Pamatian 20 hari atau 3 minggu lebih kurang. Itu nan tagiah susulan tu. Oh, gitu, ya. Ndak asal karajo se urang PLN tu doh. Cak awak tapikia lah, pandai lah dibayia kok tibo yo baliak. Iyo. Jadi, sesuai dengan keterangan ini tadi, model itulah kronologi kejadian ni, Mak, ya. Iyo. Jadi, ado tagiah susulan setelah hari terakhir mancatat sampai awak barubah jadi token. Ah, berarti juo kepada dunsanak nan korban model itu, kan lah paham tu, ya. Ya. Tentang keterangan si ini tadi. Kok jampang dalam keadaan penukaran token terjadi dengan keadaan ko kini ko. Ya. Asie takaran yang dunsanak di lua jan salah paham lo nak iya. Ya. Lah den bayia utang mah lah tuka token tibo susulan cek lai. Sakali tu tibo tu. Iyo, itu ndak ado. Kapado dunsanak nan Ah, kalau kini tu itu lai. Ndak ado, dipastian ado tibo-tibo urang PLN lah. Ndak ado tibo-tibo dia. Ah, tapi dia talalu pudu mati taruih. Makalam taruih. Awak butuh penerangan. Ya. Ah, itulah kajian susulan, Wan. Assalamualaikum.